Ис иунӕг хорзӕх а дунейыл уарзын. Уарз райгуырӕн фыдыбӕстӕ, фыдызӕхх, ӕндӕр адӕм куы рзонгӕ уой дӕ разы, уӕддӕр ма-иу фыды къӕсмӕ ӕрыздӕх. Ныййарӕг мад дын авдӕнмӕ кӕм зарыд, кӕм дӕ хуыдта йӕ амонды бындзӕфхад, уым-иу изӕрмӕ стъалыты зӕгъуарын ӕнӕнхъӕлӕджы асурдзӕн дӕ фӕллад. Уым хъарм рыджы дӕ къахдзӕфтӕ бӕрӕгӕй Ӕрфӕны фӕдау де рцыдмӕ лӕудзысты. Уӕд фервӕздзынӕ царды сабыр мӕнгӕй, уыдзынӕ лӕг дӕ цин ӕмӕ дӕ рысты. Ис иунӕг хорзӕх, а дуне фыды зӕхх. Ӕнӕуый зӕрдӕ цард нӕ куры. Кӕмфӕнды у фыды къӕсмӕ ӕрыздӕх ӕмӕ ӕрхау дӕ зонгуытыл йӕ цуры.